Good morning viewers, apni khan ke moi aro ekta notun video te welcome kuri ase. Aji moi itu women molestation case la opor te kotha kuribo. Aro ami khan itu video te sa nishina puila bi toile moi la channel la name change hoise, Listen to the Voice thaka puila tu ita tu Dimapur TV hoi jaise. New channel name is Dimapur TV. Moi la purana channel ase, lekin naam ekla change kurina ase de. Dimapur TV ase. To Dimapur TV ke apni khan share kuribi, subscribe kuribi aro follow bi kuribi koina request kuri ase. To molestation case la opor te kobo mon ja tu bishi itu bia ase. Ami khan la state karne bi ase, district karne bi bia ase. Aro itu ekta crime ase, aro moi condemn kuri ase. Alag YouTuber khan, Kivi Mero, brother Kivi Mero, tai bi ekta prominent YouTuber ase Nagaland la, tai bi itu case la opor te kotha kurise. Tai la video bi apni khan jaina screen sabo pare, link te moi dhal dibo tai la channel, apni khan jaina sabi. Aro Global Window News Channel khan, aro itu media khan, mainly media khan to tahan itu upload kurina ase. Moi to ekta independent media ase, independent YouTuber ase, news channel hi ase moi la bi. To moi ekta request kuribo mon ase, specially moi la youth khan ke na, specially girls khan ke, aro sister khan hoile bi, dangor dangor girls khan hoile bi, bishi aware thakibo lage, protect thakibo lage, self defense janibo kena thakibo lage. Ajikali mohan self defense koile tu eku mohan practice nakore, mohan olop self defense la type of categories training khan, nohoile bi mohan alag alag activities khan hiki kena mohan nije ke self prepare kuribo lage to protect ourselves from any kind of situation na, any kind of situation te bachibo karne. To itu request kuribo mon ase, specially girls khan ke. Aro girls khan la problem tu itu ase ki tahan ekla bishi kot kot jai thake, aro kot kot berai thake, aro in the meantime tahan nije ke kamjor bhabi thake kitaba. To moi request kuribo mon ase, girls khan kamjor nabhabibi, apni khan bi takot ase, apni khan la strength ase, itu bhabi kena apni khan kam kuribi. Aro